Əncəx bo əvon ne, de çəvon sıxani bəmı imon vardə kəsonroən əjo kardedəm ki, həmməy i bıbun. Ha Pıə, tı bəmınədə, azən bə tınədə be ğəzinə, əvonən bəmənədə bıbun ki, dınyo bovə bıkə, tı mını vığande. Iştı bəmı doə izzəti azən bəvon dome ki, əmə i be ğəzinə, əvonən i bıbun. Az bəvonədə, tınən bəmınədə be ğəzinə, həmməyəvo i bıbun ki, dınyo bızını tı mını vığande. İyən tı piyeydə əvoni, çoknə ki mıni piyeydə. Ha Pıə, piyeydəme ki, ıştı bəmı doə şəxsonən de mı bə i co, çımı bıə vırədə bıbun. İyən bıvindın çımı izzəti. Dınyo ofəyə nıbə bənav, tı mıni piyeyro doy bəmı ın izzət. Ha ədolətinə Pıə, dınyo tıni nıznəşe, az isə tıni zınəme. Imonən zınəşone ki, tı mını vığande. Az ıştı nomi bəyon kardıme bəvon. İjən bəyon bəkardem ki, ıştı bəmı bıə mehibbət bəvonədə bıbu, iyən az bəvonədə bıbum.